Peqqissutsimut naalakkersuisoq Agathe Fontain tamassa. Qujanaq. Kalaallit Danmarkimi peqqissartut illuanni napparsimasut qanigisaat akeqanngitsumik najugaqalersinnaanerat pillugu una najoqqutassiaq imaluunniit malitassaq 2017-imi januaarip aallaqqaataani atuutilerpoq. Taamaakkaluartoq napparsimasoq napparsimmavimmut unippat qanigisaasoq anisinneqartariaqalissaaq namminerlu inigisaminut akilisariaqarluni nerisaqarnini tamaasa akilertussanngorlugit. Tamanna uuminnga aaqqiinermik tamakkiisumik aaqqiinerua? Tassami taamatut eqqugaasut, taassuminnga aaqqiinermi eqqugaasussat soorunami artornassaaq taanna qularnanngilaq. Kisianni tassa sallerpaatittariaqarpagut nakorsartittussat. Taanna una aaqqissuussaq nutaaq, taanna siunertaqarami taamatut ila ineeqqaminiikkuni, tassani peqqissartut najugaqarfianni taava ineqateqarsinnaanera. Taava tassa soorunami ineeraa taanna atorunnaarpat. Napparsimasoq allap aamma atortussaassavaa. Tassa akeqanngitsumik, qanoq, qanigisaasumik najorteqarsinnaaneq una malillugu tamakkiisumik aaqqiinerunngilaq. Tassa iluaqutaavoq ugguunatigut siusinnerusukkut ukioq una sioqqullugu ingerlaneq. Taamatoqqeqqinnaaq aamma ingerlavoq. Allaassutigivaat siusinnerusukkut akiliisitaasarnikuupput tassani najugaqartut nerisaqarnertut nineqarnertullu akilertussaallugu. Uani aaqqissuussami nutaami taanna periarfissaq atorunikku. Taava akeqanngitsumik tassaniissinnaalissapput. Taamaakkami iluaqutitaqarpoq soorunami ila aningaasarpassuit atorlugit sivisunerusumik taamani najuussimasut akiliisitaasarnikuupput. Kisianni tamakkiisumik aaqqiinerunngilaq, tassani peqqutaavoq ila illu taakkuni taamatut angitigivoq, ineeqqat 53, taavalu lejlighed sisamat taakkua pigivagut ulikkaavittoqassappallu tassa akunnattoorneq tassuunakkut annertooq nalaattassavarput. Aaqqiineq tamakkiisumik aaqqiiniarneq aaqqinneqassapput ullaap tungaani raatiumi apersorneqarnini ilaatigut eqqaavat. Nuna tamakkerlugu akileraarut procentimik, procentinilluunniit marlunnik qaffanneqarsinnaanissaa takorloorneqarsinnaasoq. Tassa eqqaavara Savalimmiuni periuserisimasaa taanna misissuiffigerusullugu. Ila Savalimmiuni taanna aaqqiisimanera 1 procent nalaani namminneq qanoq ilaqutaminik ilaqartitsisarnerat. Taanna misissussavarput, uagutsinnut aamma tulluarnersoq, tulluannginnersoq. Aamma ilumut taanna 1 procent naammannersoq. Savalimmiormiut 1 procentimik qanoq isertitaqartarput, uagut qanoq isertitaqartarpugut. Taavalu aningaasartuutit aamma allaanerullutik, soorlu assersuutigiinnarlugu nunatsinninngaanniit Danmarkiliarneq akisunerujussuuvoq tassa Savalimmiuninngaanniit. Misissugassat umaqaamatit ingerlaneranni Savalimmiunukartussaavugut, taamaakkami peqqissutsimut naalakkersuisoq aamma naapikkumanikuuara taakkua periusiat paasisassarfiuniarlugu qanoq iliuuseq. Paasisaqaruit aningaasaleeqqittoqartariaqarneranik una aaqqissut tamakkiisumik aaqqiisoqassappat. Akileraarut taava qaffattariaqassava? Taanna uanga kisimiillunga soorunami aalajangersinnaanngilara, kisianni periarfissanik assigiinngitsunik saqqummiisinnaavunga, uani imaliorsinnaavugut, uani imaliorsinnaavugut. Soorunami pitsaanerusumik atugassaqartitsinissaq taanna angorusunnartorujussuugami. Tassalu anguneqassappat aningaasaleeqqittoqarnissaa allaqquneqarsinnaanngilaq. Tassa allatut ajornartumik aningaasat taakkua atugassarititaasut peqqinnissaqarfiit iluanni soorunami killeqarput. Taakkua pisinnaatitsissut sipporlugu iliuuseqarsinnaanngilagut aatsaat, pisinnaatitsissummik peqalissagutta aatsaat iliuuseqarsinnaavagut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq qujanaq periarfissaqarfisinnaagatsigut. Uattaaq qujanaq.